translates to imfundo ezosinceda isiguide to eternity. And our topic, okanye itopic yentetha yethu emfutshane namhlanje ithi learning with eternity in mind. Yeah. uMoses uphile iminyaka e-120. I-40 yalo minyaka eyiphila as umntana o-adoptwe eBhotwe, intombi kaFaro. Uthi uSister White xa ithetha nge-upbringing kaMoses wayezazi ukuba akangumYiphutha. Patriarchs and Prophets. When you look at chapter 22 from page 240. Lo knowledge imenza amane eyovisita pha kumaSirayeli elelizwe liyi-1 lenkuthazo lokuba uThixo usezovelana nami, usezonivelela. Kwalile ke xa ebona umYiphutha esilwa nomSirayeli wangenelele wabulala umYiphutha. The second 40 years of his life wayichitha ekwi-exile. Uthi uSister White xa ithetha ngalamava of tendering the sheep yaseKweni okanye i-cattle okanye impahla emfutshane yaseKweni, uthi lamava ayemxhonxa for uba alungele ukhokhela uSirayeli. Eventually at the age of 8, emva koba edibene noThixo kwaMidiyani kwityholo elivuthayo, ubuyela kwaSirayeli. Senzeka isibetho baphume eEgypt bakhokhela. Apho kuPsalms chapter 95 kusemva kokuba edeliverishe intsikelelo kuDeuteronomy chapter 33 nakuchapter 34 kuzo zoyi-12 izizwe zakwaSirayeli. Ale kuvesi yokuqala kuchapter 90 athi Yehova ube likhaya izizukulwana ngezizukulwana. Before the foundations of this world were set, you were there, ubunguThixo. Azothi kule vesi sikuyo, help us therefore. Teach us to number our days so that we can spend them in wisdom. Teach us. Yeah. The purpose of learning goes beyond the here and now. Ingathi lo mfo une-foresight faku ukuba in their strides for self-determination abantu bafuna ikumkani yabo. Bamflathele lo bakhokhele ngelifa emini ngegange lomlilo ebusuku. Wangathi uyayazi lo mfo ukuba aba bafo esizwe sakuSirayeli will be rebellious because the generation which will eventually inherit ilizwe laseKhanani yi-generation yenzala ye-rebels. Bantu bebengamboneli entweni uThixo nemisebenzi yakhe, bathi sifundise ukubala imihla yethu ukuze siyichithe in wisdom. Wisdom directs to eternity. Nceda ufunda lapha. Funda. Ngithetha le nto nene-qualifications eziyi-4. Yeah. Nceda ufunda ukuba lo mfundo ayikhokheleli kubomi obungaphakathi. Andithi mabangafunda abantu, but imfundo yabo mayibakhokhelele kubomi obungaphakathi. And the only way ezosikhokelela kubomi obungaphakathi is not to disregard imithetho kaThixo. After all, the Bible says the beginning of wisdom
ukuhlonela uThixo. Hlonela uThixo. Lo hlonela uThixo ke ayikho seasonal lento yohlonela uThixo. Uba uThixo uthi ngicela abantu ingcwalisi akubi kheleke lo hlobo apha emozweni. Nkosi. Yelo xesha kusasa esingathi sihleli kusiya sihleli namacala. Help us to number our days so that we can spend them in wisdom. We need to understand the correlation between education and the brevity of life. Futshane bobomi, ubude bobufutshane bobomi. Yeah. And align that with wisdom, the fear of the Lord. That's all I'm here to say in fact. Singashumayela sigqekeze apha ukuba we are amiss when it comes to the fear of the Lord, then all our efforts are in vain. What would you want to see? As we ponder upon these words, inyanzo emsulele uba uyabuya uYesu, Yesu uyabuya. How long will we wander between these two opinions? Ukuba kukhonsekile kuni sikhethele wena uThixo lo lizoza kuye nge-terms and conditions zenu lo sikhonza ezisalele